Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Sanmdi le 10 Septanm. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Lotorite Lapes Sesel, SFA, pou byento konmans etidye popilasyon krab mangliye dan pei. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in kontinyen son seri vizit ki i pe fer kot bann lekol, kot International School, pour vwar fason ki minister i kapab travay avek sa lekol. En group ansenyan Franse pe partaz konesans ki zot in gannyen pandan en formasyon ki zot in al fer pour en mwan an Frans. Nou vwar bilten an detay aprezan. Lotorite Lapes Sesel, SFA, pe al konmans fer en letid lo popilasyon krab mangliye dan pei. Se lakonpannyen Bee Ecological Consulting ki pou pe antreprann premye faz sa letid ki pou konmanse an Oktob. Krab mangliye, ki osi koni konman krab labou, i en lespes krab ki viv dan lanmar partou dan pei, sirtou kot i annan bokou mangliye. Dimoun i osi lapes sa lespes krab akoz i annan ki manze. Sa i en rezon akoz ki Lotorite Lapes Sesel, SFA, in deside pour fer en letid lo popilasyon krab mangliye dan pei. Dan lepase, nou'n ganny bokou demann avek bann dimoun, parfwa bann lenformasyon, e i annan menm bann dimoun ki'n anvi fer elevaz sa krab mangliye. Pour nou understand en pti gin son popilasyon, kantite ki annan, akoz nou konnen i annan dimoun ki atrape, pa regilyerman, me selman zot pe atrape, akoz nou war parler dan bann restoran. Avan nou donn license oubyen nou pa donn license, nou ti a kontan konnen kantite ki annan laba deor. Sa letid pou fer an de faz, e se lakonpannyen Bee Ecological Consultancy ki pou pe antreprann premye faz sa letid. Enn parmi bann konsiltan prensipal lo sa proze, Gilberte Gendron, in dir ki zot pe konmans sa letid avek en kestyonner. I target tou bann dimoun ki dan lepase in lapes krab, bann ki pe lapes pour le moman, bann ki lapes li konman en metye, bann ki fer li konman lwazir. Nou'n prepar en Google Form, so nou pou met available osi sa lyen, zot kapab ale online, ranpli zot menm. I annan QR code as well ki available, zot kapab scan, ranpli zot menm. E osi nou disponib an personn. Apre i annan en bout ki nou pe fer en survey ki pa depan lo lapes ditou. So sa bout ki pa depan lo lapes, e nou pou pe met bann latrap dan mangliye pour nou sey atrap bann krab, pour gade kantite ki annan, ki groser, etsetera. Nou pou osi tag sa bann krab. So, ler nou pou'n tag, nou pou pe relarge pour nou vwar ki mannyer i pe grosi, kantite letan i pran pour li sanz son lakok, bann lenformasyon en pe pli syantifik. Madanm Gendron in osi dir ki zot pa ankor finaliz bann landrwa kot sa letid pou fer, me zot pe mazin fer li lo Mahé, Praslin ek Silhouette. Vi ki zot pou pe met latrap dan bann lanmar, Madanm Gendron pe osi demann manm piblik pour pa zwe avek sa bann latrap si zot vwar. Pa touse, pa tamper avek nou bann lekipman. E menm si par egzanp pe vwar i annan krab ladan, pa tire akoz i pou ede pour fer konmsi en pe lerer dan nou data. E osi ler nou pe tag, i pou annan bann pti tag oranz ki nou pou pe met deryer kot son karapas, kot son bout anba, kot son karapas i zwenn. So, si par en dimoun i pe lapes krab, i pou'n atrape, i annan sa tag, i napa okenn lalwa, so i kapab gard son krab, selman nou pou demann manm piblik pour fer sa zefor, omwen fer SFA reganny sa bann tag ouswa kontakte nou, nou pou donn nou detay. Koumsa dan nou sa data nou a kapab konnen, be sa krab ti'n ganny tag, in fini ganny lapes, nou pa espere pour vwar li ankor. So i pou ed nou ler nou pou fer nou bann analiz data. En lot rezon pour fer sa letid i akoz valer ekonomik ki krab mangliye i annan. Se pour sa rezon ki dezyenm faz sa letid pou lo bann teknik ki kapab servi pour fer elevaz sa lespes krab. Msye Lesperance i dir ki dapre letid ki'n fer lo sa lespes dan lezot pei, i annan de fason pour fer elevaz krab mangliye. I annan aquaculture kot ou pe servi sa broodstock, son mal ek son femel i pe fer reprodwi, pe ganny dizef, ou pe eklo, ziska ler ou grosi zot ziska in ariv ler pour vann. Apre i annan en lot kalite kot nou dir ranching, li ou atrap bann ki apepre milye size ki ou anvi vann, kekfwa dan, mon pa konnen, kekfwa dan 100, 200 gram, e ou met zot dan sa bann kazo, e zis ou donn zot bann bout pwason ziska ler zot grosi, zot ariv groser kekfwa 1 kilo oubyen zis par anba kot ou kapab vann. Sa dezyenm fason i en pti pe unreliable akoz si nou pou ouver sa kalite farming, eski nou pou al atrap tou sa ki nou pou war dan wild oubyen nou pou rely lo kot nou pe fer sa reprodiksyon dan aquaculture kot i pe ponn dizef, nou pe les li vin gro. E se pour sa rezon ki nou'n pursue sa proze as well, pour nou kapab at least annan sa rezilta pour dir wi, isi sa kalite krab, son popilasyon ki isi, i pa pe kapab go through sa sistenm oubyen sa lot. So nou anvi at least ganny sa lenformasyon. CC4 ki pe finans sa letid ki son premye faz pou kout 28,000 dolar, ki anviron 380,000 roupi. I konsern cost ki vin avek sa consultancy, avek bann materyo, bann kou transportasyon, tou bann expenses ki annan pou fer pandan sa dirasyon sa proze, i pou ganny tire anba sa bidze ki'n sorti kot C4, anba sa grant. Sa letid pou fer pandan en peryod 12 mwan, e lekspektasyon se ki bann lenformasyon ki ranmase a ed SFA pli byen konpran popilasyon krab mangliye dan pei. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in fer vizit kot International School pour vwar fason ki minister i kapab travay avek sa lekol. I ti pe ganny akonpannyen par Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Mona Hulantin, e lezot zofisye son minister. Pandan son vizit, Minis Valentin in osi partaz avek sa lekol password en servis online ki annan diferan liv lo la ki bann zanfan lekol gouvernman pe servi. Vizit Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, kot International School, i form parti sa seri vizit ki i pe fer kot bann lekol. International School in ekri son minister a plizyer repriz e osi i pe reponn lapel ki Prezidan i anvi ki Minis Ledikasyon i annan en dyalog avek sa lekol. Depi lannen pase, letan mon'n konmans konman Minis Ledikasyon, mon'n konmans vizit partou dan bann lekol. E ozordi in ariv lemoman pour mwan ariv kot lekol enternasyonal. E apre osi, sa lekol in envit mwan enn de fwa kot zot. Me pour plizyer rezon, mon pa'n kapab arive. Me an trwazyenm rezon, sa lekol resaman in osi ekri Prezidan, akoz zot ti anvi en rankont avek Prezidan, e Prezidan in anvoy mwan pour mwan koz avek zot, pour zisteman, pour nou partaz bann lide ki zot annan. E zisteman, an term dyalog, vreman kwa dyalog la? Annefe, la pour lemoman, i annan bokou keksoz. Ou konnen lekol, en lekol prive, i annan bokou bann keksoz ki zot anvi partaze avek Minister Ledikasyon. Akoz sa konversasyon nou deza konmanse, nou ti konmanse lannen pase. Lannen pase, an Desanm, mon ti zwenn, ti annan tou bann direkter, direktris lekol prive, kot nou ti partaz enn bann opsyon pour kolaborasyon. Bann opsyon osi ki mannyer bann lekol prive i kapab benefisye osi avek bann devlopman ki pe arive dan ledikasyon. Nou pe rode ki mannyer sa de group dimoun i kapab egziste anmenmtan e ki mannyer zot kapab siport kanmarad dan devlopman. Sirtou ledikasyon. Ledikasyon, mon anvi gete ki mannyer sa de group dimoun i kapab travay ansanm pour fer ki ledikasyon Sesel i monte. E zisteman, an term partaz, zis apre son vizit, Minis pour Ledikasyon ti esanz username e password en online library ki bann zanfan dan lekol gouvernman pe deza servi. Annefe, dan sa lanvlop ki annan, se annan en password, en username avek en password pour The Britannica Online Digital Library, ki nou osi nou anvi ki bann lekol prive i benefisye avek. Responsab International School, Elodie Valentine, i dir ki sa vizit i enn enportan pour zot lekol. In osi apresye sa partaz online library ki Minis in remet avek lekol. We're very grateful for this generous gift from the Ministry of Education. It will enhance our provision even further and help our learners to access another platform of learning. So we're very excited about our students using it. En konsern ki annan i lokasyon sa lekol ki bokou dimoun i krwar i enn lakoz konzesyon trafik Mont Fleuri dan bomaten e apremidi. Annefe, mon pa neseserman partaz sa lopinyon ziska ler mon ganny levidans dan mon lanmen. Nou krwar pour dir sa i larealite. Me mon pa krwar ladan. Mwan, mon krwar nou bezwen osi etidye sa si sa i vre. Akoz nou annan lekol Mont Fleuri obor. Nou annan lekol Mont Fleuri obor, nou annan lekol enternasyonal la. An montan sorti Au Cap, ou zwenn lekol Au Cap, napa flow, pa flow la. Ou zwenn lekol Anse aux Pins, napa flow la. Pointe Larue, tou dilon nou pe zwenn traffic jam. Pa en lekol, pa en lekol. I annan plizyer fakter ki pe fer sa bann keksoz. Nou bezwen etidye kwa. Nou bezwen etidye kwa, nou bezwen etidye li byen, apre nou donn sa konklizyon. Nef ansenyan ki pe montre Franse dan lekol isi in retournen sorti en staz lo lansennyman Franse. Sa nef ansenyan pe aprezan partaz sa ki zot in aprann avek lezot ansenyan Franse. Zot in partisip dan wit diferan sesyon metod lansennyman pandan en mwan. Sa bann laklas in montre teknik ki zot kapab servi dan laklas Franse pour fer sa size pli enteresan pour etidyan. Se Minister Ledikasyon an kolaborasyon avek Lanbasad Franse e Lalyans Fransez ki'n organiz sa progranm letid. Joyce Anne Fee i responsab progranm letid Angle, Franse e Lasyans Sosyal kot lekol primer Plaisance. Avek 11 an leksperyans dan sa metye, Joyce i annan en pasyon pour lansennyman. Joyce in partisip dan sa letid e in aprann diferan teknik ki i kapab servi dan son laklas. Sa bann lenformasyon ki nou'n gannyen i keksoz ki nou deza konnen, me selman i annan bokou ki'n ganny entegre an form teknolozi, parey nou dir nimerik. Lekol Sesel an antye, depi lakres, zot deza pe fer oral Franse bokou atraver sanson, me i annan osi ze ki nou kapab partaze avek tou lekol, mon kapab dir bann ansenyan ki zot pou kapab met an pratik pli tar. I pou ed mwan osi pour fer lapartaz avek bann ansenyan ki teach Franse dan mon lekol e osi lezot lekol, mon kapab dir, parey bann subject leaders. I pou ed nou pour kapab gid bann ansenyan, pa zis les zot al zot tousel dan en laklas san okenn nide. I annan ki annan bokou nide, fransman, nou kapab servi zot nide avek, met avek sa ki nou'n aprann avek CAVILAM e nou bouze. Nou kapab fer zanfan osi enterese. Akoz nou konnen pour dir zanfan konmela i annan en gran mank lentere dan sa matyer Franse, me avek tou sa ki nou'n aprann, si nou enkli li dan leson, tou keksoz pou al byen. Sa bann laklas ti konsantre lo Franse, me Joyce in dir ki bann teknik ki zot in aprann i kapab ganny servi dan diferan size. Brenda Andimignon, ansenyan kot lekol segonder English River, in dir ki pandan sa 3 mwan, in ganny en sans pour koz avek lezot ansenyan sorti dan 80 diferan pei pour vwar ki mannyer zot fer zot travay. Bann keksoz ki mon'n aprann i, par egzanp, ki mannyer pour anmenn teat dan laklas, mannyer pour fer marmay koz en pti pe plis atraver teat. Akoz ou konnen letan ou pe dir Franse, pa tou marmay ki santi zot alez pour koz an Franse. Donk, si nou anmenn en pti pe bann aktivite teatral, kekfwa marmay pli kontan pour zot zwe en rol dan en pyes teat, so sa i anmenn zot pour koz en pti pe Franse. Nou'n vwar ki mannyer nou kapab anmenn bann diferan games, bann diferan ze, e menm bann parey Snakes and Ladders ki labitid nou servi, Ludo and so on, e ki mannyer nou kapab servi sa bann zwe, me pour teach lalang fransez avek. Anfet, tou sa ki nou'n aprann i kapab ganny servi isi Sesel. Le problenm se zis en kantite keksoz i nimerik. E nou, nou bann laklas i pa ekipe pour fer bann kour nimerik. Bann ansenyan in partaz sa ki zot in aprann ozordi avek lezot ansenyan sorti Alyans Fransez. Zot in fer prezantasyon lo tou laklas ki zot in fer. Nelvis Bastille, ansenyan kot lekol segonder Anse Royale, in dir ki i pou servi sa lenformasyon ki in aprann ozordi dan son laklas. Definitivman. Byensir, fodre nou asiz ankor en kou, nou regete akoz i annan keksoz ki zot in vin avek ki enteresan. Mon vreman enterese, mon anvi servi, but mon bezwen en pti pe plis. E parey zot in dir, zot annan bann lyen, so, e mon kapab menm zwenn zot endividyelman pour demann zot plis kestyon lo la. E byensir, me selman, i annan keksoz osi ki nou bezwen demann lotorizasyon, parey tablet, telefonn, bann keksoz koumsa. Ou parey zot in dir, teknolozi pe antre dan ledikasyon, so Minister Ledikasyon, lekol, nou bezwen annan bann prosedir an plas pour fer sa arive. Myrna Elantin, sekreter prensipal pour servis ledikasyon, in dir ki Minister Ledikasyon i annan plan pour permet sa bann ansenyan al partaz sa nouvo konesans dan plis lekol isi Sesel. Nou vwar kontinyasyon bilten aprezan. Pour selebre Lazournen Mondyal Alfabetizasyon ki'n fer Zedi, Grand Case in ankor enn fwa organiz en aktivite saritab, en bazar kot bann diferan liv dezyenm men ti pe ganny vann. Sa aktivite in fer kot Kenwyn House e larzan ki'n ganny ranmase pou al pour en lakoz spesifik. Sa i pou aste liv spesyal pour bann etidyan ki aveg ouswa ki annan difikilte vwar kler. Aktivite pour mark lazournen alfabetizasyon kot Kenwyn House ti parey en paradi pour bann ki kontan lir, kot ti annan plis ki en santenn diferan liv an vant. La zot ti kapab swazir kalite e lakantite ki zot oule. Lazournen alfabetizasyon, annefe, i enportan pour nou tou akoz i sansibiliz dimoun lo lenportans konn lir e ekrir. Zisteman, sa bazar ti annan bi pour ankouraz piblik devlop en lanmour pour literatir e osi met latansyon lo ki mannyer liv i anrisi limazinasyon, vokabiler e konesans. Pour mwan, en liv i en keksoz spesyal akoz ou kapab asiz avek en liv e i transport ou dan en lot lemonn konpletman. E mon krwar sa i enportan pour tou manrmay ki zot kapab posibleman fer sa. Wi, ou kapab regard en film, ou kapab ekout en sanson e posibleman fer menm keksoz, me selman en liv pour mwan i en keksoz vreman, vreman spesyal. Konman parti son progranm ki'n fer dan kominote, bann travayer Grand Case e lakominote ti'n donn sa bann liv dezyenm men ki zot pa servi. Sa i enkli liv zanfan, liv edikasyonnel e liv pour bann adilt. E sa bann liv ti pe vann a en pri afordab. Larzan ki'n ganny ranmase atraver sa aktivite pou servi pour aste bann liv Braille. Sa i liv spesifik ki bann dimoun ki pa vwar kler ouswa annan difikilte war byen i servi. Ou ek mwan nou pran li pour granted, nou zis pran en liv, nou lir. Sa bann manrmay napa sa swa. So nou pe rod bann Braille books ki mon konnen Minister Ledikasyon pe travay avek manrmay deza pour montre zot ki mannyer pour lir avek sa bann liv, avek latous. Koumsa zot ava kapab zot osi apresye ki bann liv i annan pour ofer. Braille i en sistenm pour lir e ekrir, kot bann lobze parey liv dan sa ka i annan bann mark ki dimoun ki pa war kler i kapab touse. E lafason ki sa bann mark i ganny plase i koresponn avek bann let alfabet ki form bann mo e fraz. I do read Braille books to children and I transcribe for them, so, and I'm teaching them Braille. So seeing them getting books which will help them to read and use the skills that I've imparted on them is amazing. I'm excited because we are pushing and we are moving towards inclusion. Plizyer dimoun ti desann pour pa zis akoz zot kontan lir, me osi pour kontribye anver sa lakoz. I think in general, stuff like these, you know, that goes towards charity is such a good cause, because I feel like not everyone understands that reading is a privilege, and unfortunately not everyone has that privilege. So this charity will go towards these kids and help them in any way, and that's brilliant. Letan sa bazar ti terminen, Grand Case ti'n reisi anmas en pe plis ki 6,000 roupi e in osi fer donasyon 10,000 roupi an plis. Avek sa aktivite lasarite, bann etidyan ki pa vwar kler pou kapab benefisye. Madanm Amesbury i dir ki pozitiv ki zot a kapab fer sa bann donasyon parey tou le lannen ouswa menm plis ki en fwa par an. Avek pardon e perseverans, i fason ki Per Etienne in dekrir 50 an lavi maryaz Guy ek Marie-Thérèse Edmond. Sa koup in ozordi selebre zot zibile lor ki 50 an maryaz. Ti dan sa menm legliz Sent Terez ki sa koup in vin renouvle zot zibile lor, kot zot ti marye le 9 Septanm 1972. Marie-Thérèse ti annan 18 an e Guy 24 an sa letan. Et dans l'espoir, dans la santé, dans la maladie, pour t'aimer tous les jours de ma vie. Pour t'aimer tous les jours de ma vie. Mwan, mon ti zwenn li, mon ti ankor lekol Sent Kler. Li ti kontan, mon ti ankor lekol Sent Kler. Me selman nou pa'n koz en kantite nou. Akoz letan lontan, napa telefonn. Ti bezwen ekrir let, bezwen let. Pa ganny sans pour nou sa, annan nou pa zwenn. Me sel problenm, sel keksoz ki nou gannyen, ler nou bann maryaz, tou le dimans nou fer lanmour, la nou ganny sans koze. Apre sa, nou pa ganny sans koze bokou. Apre mon koz apepre en an edmi. Ler i ti lekol anvil, kot mwan Sent Kler, mon ti anvoy anvil kot Paul Louis, Maxime Paul Louis, mekanisyen. War li pase tanzantan, mon war li, ler mon aste gato la, be li ti la menm la pre Sent Kler avek Julien Parcours lontan, ti next door la menm la. Mon ti kot Paul Louis la, anba pye bodanmen kot ozordi i apel Cinema Scene Complex. Dan maryaz, sa koup in ganny kat zanfan, de fiy, de garson, tou le kat in marye. Zot annan 11 pti zanfan e trwa aryer pti zanfan. Madanm Edmond, 68 an, i dir ki depi in kit lakour son paran zenn fiy, i pa'n zanmen travay. Kanta son msye Guy, 74 an, in travay. I dir ki dan maryaz i annan moman gou e moman difisil, me pa sa ki fer separasyon. Kado presye ki Bondye in donn mwan. 14 zanfan, mwan, akoz mon ti en sel zanfan dan mon fanmir. Bondye in donn mwan kat kado presye. Prezan in donn mwan 11 pti zanfan, trwa aryer pti zanfan. Se pour sa pli gro kado presye. Savedir sa, ler mon ti dir wi a Lavyerz, mon ti senser ziska konmela. Dan lavi maryaz, ou devret toultan annan pasyans, perseverans. Si napa pasyans dan lavi maryaz, akoz lavi maryaz i annan bon kote, i annan move kote. Me selman si ou toultan pe persevere, ou pou viv byen lavi maryaz. Akoz nou krwar pa, tou lavi maryaz i annan en pti diskord. Me selman avek perseverans, avek bokou pasyans, en. Pasyans i enportan. La ki zot in ariv 50 an maryaz, sa koup pe demann bann zenn pour pran en langazman. Letan zot marye, pa konman zot marye, konman zot ganny en pti problenm, 2 mwan, 3 mwan zot kite, se tenir, akoz maryaz sa pa fasil li. Selman letan ou'n marye, pa konman ou ganny en pti problenm, ekout, aye ou ale. Asize, rezoud, koze. Parey mwan osi, konman mon fini, ler mon'n marye, pa toultan, pa kapab dir dan maryaz napa problenm, non. Tou kou rezon annan. Me selman mwan toultan, mon met Bondye premye mwan. Sa Bondye tou kou li dan mon premye keksoz. Tenir parey nou'n sivre semen, bann zanfan, mon'n montre zot larout, zot bezwen kontinyen, akoz sel fason ki zot in ariv la ozordi, zot pe fer mwan kontan, zot proud, zot tou, zot byen pozisyonnen, zot pe travay, zot tou pe avanse. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, pou parmi bann sef deta ki pou asiste seremoni pret serman nouvo Prezidan Kenya, William Ruto. Seremoni pou fer le 12 Septanm dan Moi International Sports Complex, Kasarani, e sa pou swiv par dezennen ofisyel kot State House. Prezidan Ramkalawan pou kit Sesel Lendi le 11 e pou retourn dan pei Mardi le 13 Septanm, e se Vis Prezidan Ahmed Afif ki pou desarz son bann responsabilite pandan son labsans. Avan nou vwar nouvel enternasyonal, nou pas lo en size sports. Dan foutbol, lekip Saint Michel in ranport zot premye match leg round preliminer tournwa Lakoup Konfederasyon CAF kont klib Inter Littoral sorti Gine Ekwatoryal par en walkover. Saint Michel in retourn dan pei ozordi apremidi, apre ki zot oponan Gineen pa ti prezan pour sa match ki ti sipoze zwe dan stad Konpleks Sportif Côte d'Or yer Maurice. Dapre regilasyon sa konpetisyon, sa match ti'n ganny aranze byen davans par CAF e Saint Michel ti ariv Maurice Merkredi byen boner pour sa match, tandis ki zot oponan pa'n vini. E parey mon ti'n anonse pli boner, avan termin bilten, nou pou retourn lo en lot size. Enn bann nouvel ki pe domin aktyalite an se moman, se lanmor Larenn Elizabeth II ki ti arive Zedi. Larenn, anefe, i enn bann personaz ki ti mark en letap enportan dan listwar Sesel. Se li ki ti ofisyelman ouver erport enternasyonal isi an 1972. Atraver sa reportaz, nou reviv sa zour ki Larenn ti Sesel. Sete sa lanbyans ki ti annan ver 10 er bomaten lo lasose le 20 Mars 1972 pour akeyir Larenn Elizabeth II avek son msye Prens Philip. Anmezir ki Britannia, bato ki ti abor ti koste, band ti pe zwe en versyon stil Camtole, lim Rule Britannia, ki enn parmi bann lim Lanpir Britanik. E lafoul dimoun ki ti'n desann pour vin temwanny sa moman istorik ti pe fer flote bann pti paviyon Union Jack. E la, Larenn Elizabeth II ti pran son premye pa lo later Sesel. Dan son rob blan avek design kouler nwanr lo la, son sapo blan avek bor nwanr, byen senp. I ti ganny akeyir par Gouverner Sesel sa letan, Britanik Bruce Greatbatch, e deswit ti konmans resevwar kado. Sa ti en bouke fler lokal prezante par Marie-Jeannette Jean, ki ti aze zis 9 an. Marie-Jeannette ti aktyelman parmi sa group zanfan ki ti'n ganny swazir pour akeyir Larenn, abiye dan zot pti rob ble, legan, soset ki ariv ziska pros kot zenou. Lafoul dimoun ki ti'n desann anvil pour vwar larenn, zanfan osi byen ki adilt, ti toudilon semen kot i ti pe pase, touzour avek zot pti paviyon Union Jack. Vizit Larenn Elizabeth II Sesel, le 20 Mars 1972, ti dan konteks son tourne dan Sides Lazi, ki ti fer pandan 6 semenn. I ti konmans, par egzanp, le 8 Fevriye, i ti konmans par son vizit an Thailand, apre Malezi, Singapour, Brunei, Maldiv, apre i ti vin Sesel. E larenn ti fer zis en zournen Sesel, en. Pwen for vizit Larenn Elizabeth II Sesel ti linogirasyon ofisyel Erport Enternasyonal. Development can very easily destroy the priceless assets of these islands. And I am therefore particularly glad to see that the government is aware of this danger and is determined to preserve the beauty of the natural environment. Then the people will be able to enjoy the advantages which closer contact with the world will bring, without losing those which isolation has given them. Ou'n ganny swazir, ou 19 an, ou pe travay, ou pa abitye zwenn bann o personalite, e ou pa ni konnen ki mannyer pour fer pour zwenn, letan ou zwenn li. Alor, mon krwar sanmenm sa rezon ki Msye Boughton ti vini pour montre nou. E se ase pour riye letan sakenn pe salye, sa ki ti pe courtesy kan li pa devret, sa ki ti pe salye ler i pa devret, ki zistans ou bezwen debout pour donn ou lebra konmsi pour pa tro koste. E nou'n fer sa de trwa zour dan departure hall. Apre nou'n ganny li. Me ou kapab dir, it was a bit anticlimactic letan nou ti rankontre li. It was not, pa ti sa dimoun ki ositan efreyan, ki met krent dan dimoun. I ti en imen parey nou tou. Se larenn akonpannyen par Gouverner Greatbatch ki ti ganny loner pour devwal plak komemoratif ki ti lo en gro ros granit. Apre sa, larenn ti ganny prezante avek ankor kado ki zenn Janice Tirant e Medje Bijou ti prezant li. Bann kado ti konpri de pti torti zean e bann kokiy lokal. Larenn Elizabeth II ek son msye Prens Philip ti menm ganny sans vwar en torti zean adilt ki ti donn zot en lide ki mannyer sa de pti torti ki zot in gannyen pou ete dan ankor 50 an. E ler zot sorti erport, zot vizit Reef Hotel. Reef Hotel ti'n fek ouver trwa zour avan, le 17 Mars par Gouverner Bruce Greatbatch. Larenn i regard premye lotel modern ki pou akeyir bann airline touris, parey nou dir. I vreman enpresyonnen avek sa bann devlopman ki Sesel pe fer. Kot lekol primer Anse Boileau, larenn ti ganny en lakey en pti pe pli spesyal, kot zot ti'n tal petal fler ater e band touzour ti pe zwe lim Rule Britannia pour resevwar li. Laba osi ti annan en lafoul ki ti eksite pour vwar li, parmi ti Sandra Catherine ki ti apepre 9 an sa letan, e se li ki ti prezant Larenn Elizabeth avek bouke fler. Pratikman avek en lareg. Montre ki mannyer konmsi ou pou salye larenn. Me sa zour, granmaten leve, ler in arive, mon'n debout, espere, espere. Pour ler ki larenn ti pe vini, ti'n ganny en pti retar, mon krwar, somewhere Baie Lazare, something like that. Espere, transpire. Prezan manmi ti'n donn mwan en mouswar. Mwan, mon pa kapab tenir sa mouswar, mwan. Akoz sa bouke deza ti lour. I fer en gard anmenn sa mouswar donn mwan. Swiye, parti swiye, swiye, parti swiye. Then again, ler larenn i vini, tranble, parti tranble. Kwa ki ti pe pas dan ou lespri? Well, be, this was en keksoz, premye keksoz ki ou pe pas ladan, ou konnen. Konmsi ou pe al donn bouke larenn. Mon ti tranble, me selman, ou a dir ti annan en espes kouran direk ek mwan, konmsi mon bow devan, soz devan li, e i ti kontan. Me mwan osi mon ti kontan. Mon pa'n santi sa gro lafreyer. Me selman ti sa bouke dan mon, akoz ti en gro bouke li. Konmsi mon dir zot, mon vini, mon donn li, koz ek mwan ti git, pa en gran zafer, your name, whatever. Apre, in ale. En privilez pour mwan. Mon kontan. Mon vreman kontan. Ziska ozordi, Konman mon desann laboutik, me annan dimoun ankor dir mwan, li menm li ki ti donn bouke larenn, whatever, whatever. Konmsi i tous mwan, i fer soz, e mon bann zanfan osi, zot kontan, zot kontan kantite. En pti letour dan rezyon Was Mahé, Larenn Elizabeth ti ganny sans vwar en pe peizaz, touzour pe ganny akeyir par lafoul toudilon semen, e en pti kado de sapo lapay pour son de garson, Prens Andrew ek Prens Edward. Apre, pli tar, Larenn Elizabeth ti ganny anmennen anler kot konmela nou apel Mission Ruins, kot nou regard sa view, ti fer zis 15 minit laba, en. Annefe, sa kiosk ti ganny fer par PWD, Public Works Department, zis pour sa vizit, pour vizit Larenn. Apre, in reste natirelman, ziska ozordi zour, in reste konman en landrwa kot touris i ale, i debout anba la, i regard sa panorama Anse Boileau, lakot West Mahé. E Larenn apre, bokou pli tar lapremidi, dan ver 4 er apremidi, i ti al Government House, State House ki nou konnen konmela, e i ti confer accolade knighthood lo en Seselwa, lo Chief Justice ki ti apel George Swiave, i ti dezyenm Sef Ziz Seselwa. Apre, i ti confer accolade of Knight of Victorian Order to Bruce Gatebach, Gouverner Bruce Gatebach. Epi i ti confer Royal Victorian Order lo sa konstab, lo sa zofisye lapolis ki ti son drayver pour sa lazournen antye. E sa ti Msye Lewis Denous. E apre i ti kit Sesel ver 6 er edmi a 7 er, ler Britannia ti pe ale, zot ti fer fe dartifis. Kot la dimoun ki ti rasanble lo Freedom Square, ki ti apel Gordon Square sa lepok. La dimoun ti kapab war sa bann fe dartifis. Sa i en zour ki'n sirman mark bokou ki ti la sa letan. Nou ti anmenn li en pe partou pour li war nou pei, pour dekouver nou bote. E ti tre ansante avek sa ki ti war, lepep ti tre antouzyastik. Parski an se tan la osi, nou ti pe fer sa politik pour reste atase avek Kouronn Britanik. E ou konnen pour dir Kreol, nou bann zanmi, tousala ti apel Larenn Ti Tant. Ou war? Alor, kan dimoun ti kontan, ti desann pour provide a good welcome Ti Tant. Menm si Larenn pa ti vizit Sesel ankor, ti annan Seselwa ki ti ase sanse pour rankontre li Langleter. Parey zenn Angélique Pouponneau e Anaëlle Baudouel, ki ti ganny meday konman bann zenn lo sa progranm Young Leaders Award, ansyen Prezidan James Michel e ansyen Anbasader Derek Ali. Sesel konman en pei manm Commonwealth in toultan annan sa latasman e lapresyasyon pour Larenn Elizabeth II. Sa in fer ki in annan serten fason ki in ganny onore isi, parey son portre lo tenm Sesel, lo larzan, e ti menm annan dimoun ki ti gard son portre lo miray kot zot lakour. Menm si ozordi i en keksoz byen rar pour trouve, Larenn Elizabeth II pou toultan enn bann personnaz ki'n mark enn bann letap enportan dan listwar pei. E se avek sa reportaz lo vizit Larenn Elizabeth II isi ki mon pou termin bilten pour sa Sanmdi swar. Mersi pour ou ki'n swiv, reste avek SBC pour larestan bann progranm. E pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.